Bila cinta didusta, Cakep. hati mulai gelisah. Tambah lagu goblok. Oh. Pukis, ada rasa pandan, keju, coklat, strawberry. Pukis. Tuh, marana ya jama yo. Biasanya rame di dia yo, tamaran umat yo. Pukis, woi, pukis. Mang beli. Oke, siap. Si Eneng. Mang pukis rasa coklatnya masih tuh. Duh, kebeneran rasa coklat mah beak, Neng. Mang merasa pandan sih masih tuh. Sarua beak oge. Bukan lu masih sih rasa naon. Lu masih mah rasa yang dulu pernah ada. Bensin. Boleh bensin. Seberat 5.000-an bae, Neng. mulai tinunya ah. Ogah Neng, bahala lagi maturan ti nol, ujung-ujungnya ninggalkeun. Berjadi tulus. Saya cuma apa? Rok, main HP bes ya. Aing be. Si anjing badot. Masalah geus ya. Rok, Euy, gak korek tuh. heula. Oh, coy leungit Oh wah, korek mah harus jeung bebene. di sana. Korek jeung bebene mah sok gampang leungit, Rok. Dicopot gua baturan. Emang heuh sih bebene mah, kamari ge bebene aing. Direbut ku babaturan, kajeur di kerjalan. Pan hate aing panas, men. Panas, ruhai pokona ruhai. No. Anjir, ning hurung. Pan aing nyelet ududna, gua api cemburu sia. Welcome to Mobile Legend! Killing spree! Aduh, air
nelpon deh. Cik we lah, bisa kalah. Saha emang? Bebeneh aing bal. Sok ngamuk. Mantep diangkat teh. Susis kehead. Defeat. Mega kill. Double kill. Triple kill. Shut down. Aduh, aing nelpon deui. Paruman bisa kalah deui. Saha kitu nu nelponna. Bebeneh aing sih. Rejek we ah. Ngamuk ajeun. Hahaha, dasar laki berjuang di awal doang, terus menang mah cuek. Makana kurang tersekala laki. Jika tidak bisa ngambil hatinya, setidaknya kita bisa ngambil hikmahnya toh.